Oke. Jalan pelan-pelan ya. Rizky, pala-pala. Wow, jalannya. Jadi teman-teman kalau mau lewat di sini hati-hati karena ini ada Rizky. Bye-bye nah, sesudah itu ini jalannya agak ini. Bye, Mama Rizky. Bye bye. Ini guys jalannya agak licin. Otak paling parah lalu ini kira pasti mau mati ini. Untung beruntung sih Mas Eko. Si Bapak. Hari. Halo guys. Hafiza. Ada ini lagi. Oh ya Allah, hidup dulu ya Allah. Apa bikin lagu? Iya, tunggu makan dulu. Habis makan dulu baru mandi.
Oke. Yang nyambung Mbak. Boleh naon. Bentar nih. Halo guys, kembali lagi dengan saya Rahman Channel. Di video kali ini kita sudah sampai di air terjun Kainu. Ini guys.
Lompat. Oke kawan, sampai di sini dulu perjumpaan kita dan kita akan ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih.